Музей кружоктарының араласчылары марығға Асхыс аймааның тархынында салымнығ іс артыс салған кізілердеңер искіріглер тимнееннер. Пӱӱл оларның саны 10 азыра полған. Финалға артыхтарның артыхтары тӧрт кізі сыххан. Виталий Асочаков, Калининдегі школаның ӱгренҷізі, Асхыс аймааның аарластығ кізізі, сомҷы, хабарҷы паза писатель Николай Боргояковтың чайаачы чолын істескен. Николай Терентьевич тӧреен тілін матлама пілген кізі. Аның тоғыстарын «Алты астығ мылтых», «Нинҷе пирзер, анҷа аларбыс» паза олардаң даа пасхаларын хығырарға уғаа ниик. Олар улуғларға даа, кічіглерге дее чағыннар. Виталий марығға тимненіп, оларны прай хығыр салған. Ӱгретчезің прайзын піди пу істезігліг тоғыстаң айғазарға, сизін одырчазың, кем кӱстенҷік пала, кем чон алдына сығып пілер піди, кемнің сағыс чағы кӧп, иди. Аның ӱчӱн мин пу ікі-читі класстаң Асочаков Виталийді ал полғам. Чарғыҷыларның хайиин паза пір тоғыс тартхан. Ол хакас алфавитінің тӧстегҷілерінің пірсі Кирилл Тодышевке чарыдылча. Аны тимнеен Ӧӧк Пилтірі аалдағы школаның ӱгренҷізі Мария Киргенекова. Хызыҷах чир-суғҷызының чуртас чолын чарытча, ӱгретчі полып, халых чарадығлығ тоғыс апарғанын кӧзітче. Мария кӧп киречі пічіктер паза сомнар тузаланча. Ӧӧк Пилтіріндегілерге пу сурығ чахсы таныс паза уғаа чағын. Пістің школаға Кирилл Семёновичтің адын пирердеңер сурығ пӧгілче. Сағамғы туста ол читіре пӧгілгелекче, сағынчам, что пӧгіл парар, пістің школаға ол, аның ады пирілер. Ис Пилтірінең килген Эльвира Покачакова хоосчы Андрей Топоевтің тоғыстарынаңар істезігліг тоғыс пастыр. Хызыҷах чааҷы айланған хамны ӱдескені хоостардаңар чоохтаан. Чайаачы ус Асхыс аймааның на нимес, тиксі Хакас чирінің культура чуртазында салымнығ іс артыс салған. Кирилл Анжигановтың тізең тоғыс пазар алнында Валентина Тодышева Асхыс аймааның аарластығ кізізіне позы тоғасхан, сурығлар пиріп, аның чуртас чолын істескен. Валентина Ивановна кибелістер, чоохтар паза сарыннар пасча. Ағаа хоза ол хоосчы, кибістер сохча. Пу кӱнде аның холынаң 40 азыра кибіс сыххан. Асхыстағы лицей-интернаттың ӱгренҷізі Кирилл Анжигановтың тоғызы пу марығда пастағы орында пол парды. Ікінҷі паза ӱзінҷі орыннарны Виталий Асочаков паза Мария Киргенекова холға киргеннер. Амды олғаннар республика синіндегі марығда аралазарға тимненерлер.